Nirok tabuk bo se bwswk kiri swngsa, bwswk twma wngnai boni phaimani tak phano nirok kisa phano uansuk khoya hinkhe ta phaidi nirok. Bubagra, आपका इस दुनिया में लाखों फैन है, मैं उनमें से एक हूँ। Bubagra, अगर आपका इस दुनिया में सिर्फ एक ही फैन है, तो वो भी मैं हूँ। Bubagra, अगर आपका इस दुनिया में कोई भी फैन नहीं है, तो समझो मैं मर चुका हूँ। Ang Joy Bikram Jamatia, Ramsena Organization ni President, chini dophani borok rok khwnadi tei buchidi kaham khe. Chwngno imang phunugwi borok borokni imang pura khaigo. Ang mungsa kok saya, swkang omo video clip nailaidi. Nok nukha na. Ang sama bai kebo bujiya, kebo siya hai omo video ma phunugo omo. Ang sama bai no bo bujiya ko ano sulta honai, ano se sanai, aphano chwng khorang tisanai, chwng Ramsena bodol khorang tisanai. Tabuk wngkha somoi, omo hai somoi, aswk danger somoi chwng tabuk, mane chini je indigenous people tongnai rok aswk danger o tabuk, tabuk mungsa BJP, Congress, CPM hwnlaiya kaisa thansa wngjaknai somoi se tabuk, thansa khe kaisa act je omo danger act, bwswk danger joto sai mano bahai wngnai moni pore. Bono oppose khaijaknai se thansa khe phailaigwi khorang tisalaigwi thansa khe khorang tisajaknai somoi se tabuk, tabuk mungsa party bai party hai oro vote tongnai bo, oro vote tongnai bo confusion bad se oro de tabuk, tabuk wngkha chwng thansa khe phaiwi khorang tisajaknai somoi. Tei kaisa kok tabuk pirjak tongo je ang vote sama hai je ang CPM bai link, BJP bai link, bahai link, bahai kwbangma public rok comment rok bo nukjak tongmani aphuru je mo khai media bai kok sai phelaima jaga. Ang aswk sana muchungo tabuk, tabuk jora ang vote bo sanya kho, na bo sanya, tamo hwnle Ramsena mungsa political party ya, omo wngkha kaisa je chaya nukmani no khorang tisajaknai omo organization. Je jaga rok vote dong muchungo rodi, oro rodi hinbo saya, oro rodi hinbo saya, nini je muchungmani nini yak se oro no vote rodi. Aphano chini dophani borok no kaisa koimung. Please, CAA je Act, Citizenship Amendment Act, bono oppose khaima jaga chwng thansa khe ma khorang ma tisanai. Omo video ni twi ang keno target khaimani ya. Bo BJP phang thung, Tipra Motha phang thung, CPM phang thung, Congress phang thung, keno target khaimani ya. Sudu chwng chini leaders rokno kaisa koimung. Je tabuk CAA ni twi khorang tisa thung, boni koimung ni twi chwng tini media ma phaimani. Je jaga vote dong muchungo rodi, chwng mungsa vote ni against ya, nwng Motha rodi hinbo chwng hoya, chwng BJP rodi hinbo hoya, nwng jepha jaga rodi, nwng CPM bo rodi, nwng Congress rodi, jepha jaga rodi, aphano je CAA, bono oppose khaima jaga thansa khe chwng khorang ma tisanai. Nirok tabuk bo CAA bwswk kiri swngsa, bwswk twma wngnai boni phaimani tak phano nirok kisa phano uansuk khoya hinkhe ta phaidi nirok. Nirok nogo tongdi, news nailaidi. Comment pass khailidi, YouTube o je channel o je, koi political party to chup, joto chup. Chwng hai organization bwsa, bwsa tete organization khorang tisa mano nirok comment no laidi, haya, haya comment no laidi, je, nirok pok khana, history no chwng muitu ma khainai. Dasuram pada o je CAA ni twi protest khailai tongphuru chwng silai guli kokjakmani nirok pok thangbai khana, poklaidi. Je chini borok bwrwi rape khaijakgwi lama lama o posu rokno tokthagwi khibima hai khibijakmani nirok bono bo pokdi. Thung poklaidi, news ko nailaidi, comment pass khailaidi, ta phailaidi, ke ta phaidi rally ko. Chwng rally 24 March o chwng rally khainai, aphuru kebo ta phaidi, nogo tonglaidi, comment pass khailaidi. Chini respected bubagra tongma sakhana, nirok joto buji khana, je bujiya rokno sanai. Bubagra sakha, age bo omo tai accord sign wngjak, aphano boni against tei kaisa act pass khaigwi bono mane implement khairokya tei apply wngya ta. Bubagra no kaisa kok swngmung, nwng reply rwnai Ramsena no chwng hope khaigwi tei chwng bisas khaigwi nono. Bubagra आपने ही बोला, accord sign होने के बाद उसकी against में कोई एक bill pass करा के लेके आके वो उसको apply नहीं करने देता, वो implement नहीं करने देता। तो आप इस accord को highlight करके जो इतना dangerous act है, जो इतना, जो हम लोग के लोगों को, हम लोग के लोगों के लिए इतना harmful है, Citizenship Amendment Act को ignore करके आप चुप क्यों बैठा है? Tabuk tei kaisa kok swngmung. Chini neta rok tabuk biyang. Tani joto chup. Jotoni mokol tongtwtwi kwrwi, jotoni bukhuk tongtwtwi tani jotoni bukhuk muthujak. Hwnkhe tabuk tei kaisa ang oro kok add ma khainai. Kok sok phaikhe ADC area o hwnkhe CAA lagu wngya kho. Niyok buchi di takhuk song, aman soman, baba soman, dada soman, bai soman, yong soman, chuchu soman, joto buchi di. Nwng ta India ni Pakistan thangani de laikuknai, India ni Mumbai thangani. Ma, belai ma sokjaknai, aphano chwng proshno khaya, chwng silaiya, chwng mungsa nwng proshno khaya, bisa chalaiwi, bisa chalai tonglaiwi, chwng chaibo tonglainai, aphano proshno ma khainai. Or jaga ni simi ADC, or jaga ni simi Pakistan thangani de laikuknai, or ni simi Mumbai. Obviously Mumbai, bo to kaisa country by country, state to state, si hai nwng thangmanai nwng oro kaisa nini Aadhaar card tongwi phano thangmanai nwng train rok bai thangkhe jekunu kaisa identity card tongwi nwng jekunu hotel tongmanai. Hwnkhe nwng Pakistan thangani khe twma nangnai? Passport, visa, bo ta hai nangnai. Hwnkhe tak Bangladesh ni bo Tripura phainai khe passport nango, tak je phai tongnai rok to hwhwijak se phaiwi. Hwnkhe boni pore tak CAA wngmani pore khe borok no phaiwi oro India ni omo rwlai rwnai. Mane borok India ni resident wngbai sinai ta. Hwnkhe boni pore borok Tripura bo phaithwng, Nagaland pha thangthwng, Assam pha thangthwng, boni pore bo oro ADC bo haphaiya de tongnai, boni guarantee de rwma, boni guarantee de rwma, swba rwma, reply rwdi, je omo guarantee de tong, je tabok CAA no chwng ADC bo apply wngya hin bisas khaigwi do, oppose khailiya, hwnkhe boni pore ADC area bo je oinoni baireni borok masa phano phaiya hin swba answer de rwma na guarantee de rwma na warranty. Tini chini Ompi Nagar, Ompi ni MLA Sir Pathanlal bo kaisa media house o live choli tongphuru chini takhuk masa comment khaiha, bo sakha, chini takhuk masa sakha, Bubagra no tini BJP bodol bai yak rom laima nugwi ani kha belai khe mithikma hapjak Tiprasa rokni le. First question, Greater Tipraland success ni bagwi de tini yak romwi tongthok laikha tini, na wansa Tiprasa thansa wngkha hwnwi de tongthok laikha tini. Boni first question, boni second question, constitutional solution kwbwi de mankha? Mankhe bo article, bo constitution article, bwswk number article, jobab de tongkhe boni. Boni third question, no compromise word biyang kwmai thangkha Bubagra? Boni fourth question, written accord khaimani Greater Tipraland ni kokthai de tong? Separate state ni kok de tong? Separate administration ni kok de tong? Mungsa word mention kwrwi, direct fund ni assurance kwrwi, hinkhe baseless agreement eba accord Tiprasa no tatal bandina bagwi de khaijak kha Bubagra? Five number question, salsa nwng samani tongo MLA, minister, MP bai mungsa wngya, thansa sima tongnai hwnwi, tini khe nini naharmung success jai wngkha. Six number question, CAA ni against o tamoni khorang tisarak liya keboni jepha neta. Aboni bagwi nini thansa. Kokno Bubagra no jobab sandi hwnwi. Hinkhe chwng as public interest ni thike chwng Ram Sena bodol wngwi chwng bo proshno no chwng saka bo tisanai. Chwng huk phaigwi yang jekno official tei chwng answer manai. Chini dophani borok rok, omo kok khanani rok, je montango chini borok tong tongnai rok, je chini Tripura ni bwsa rok, borok no khe twma hinsa, or jaga illegal khe tong tongo, deshdrohi. Forest department ni deshdrohi, mane forest department ni jaga bo tong tongo, deshdrohi bo. Nijini Tripura ni hani borok no se deshdrohi khlaigo. Tabok Afghanistan, Pakistan, Bangladesh ni borok khe phaide, phaide. Omo ang soimiya, chini Ram Sena bodol soimiya omo. Chini neta rokni bo chwng omo proshno tisamung. Omono chwng bisas khaigo, believe khaigo, jotono reply rwnai, chwngno jobab rwnai. Hinkhe jotono news rogo nugwi saimankha na je ang bo personal attack wngmani. Aboni jobab nangkhe chwng sabo oro involve tong, sabo kwrwi, chwng oro bo bisas tongo je state government chwngno help khainai, je omo je o jaga je kunu dirty politics khai tongnai, dirty politician, borok chwngno, borok je omo hai khe chwng bai chwngno try khaimani, murder khaimani, borok jati jati jail hanai. Hwnkhe chwng je ang ani loge hinwi samani, boni family rokno chwng already application o Ram Senani twi kunu response maya kho, chwng daiti daiti no state government request khaigwi, omo Dati dati action najak thung, omo hai je dirty politics khai tongnai rokni thani go. Chwng chini lukurokno koimung CAA, ADC area bo apply wngya, or jaga wngya hi kwrwi. Borok je kunu state o wngthung, Tripura o pha wngthung, ADC area bo simi simi nangnai bile. Hwnkhe borok or jagani ADC area bo haphaiya hinwi swbai guarantee rwnai chwngno. Tar swngnai de hwnkhe state, separate state ni demand pura de wngkha wngya. Hwnkhe or jaga borok haphaikhe ADC area bo twlwk twlwk wngnai. Teibo omo wngnai, case barinai, teibo problem wngnai, teibo deranai chini borok, teibo borokni vote bank bangnai, teibo chwng borokno mechengani teibo kosto wngnai, borokni vote bank bangkha khe chwng borokno mechengani teibo kosto wngnai. Koi khe jotono takhuk sono 24 March 2024 o rally kaisa announce khainai, nini party ani party hwnlaiya, mungsa political party ya khe kaisa rally chwng ma khainai, CAA no oppose khaimani bagwi. Joto takhuk sono phaikhe mada phaikhe no koigo, chwngno hambai.